Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Meyu TV cenelor torfóttu añí onorár bái Muhámmad. Aijja Junor 24 tarík, 2023, conibar. Hóboror surki. Hédmazi Nur Muhámmodoré mari baade yó aró beci dómki ókkol der ARSAr gundha ókkolé Malaysiattú tái. UNor peacekeeping ship Bangladecót sóforot aibár asé. Hóboror kúlasa. Rifuzi kemot mazé din bodin maramari kúnakúni dedde híin cúdu honó ARSAr maincóttu hímmot asé dé noó. Bidecóttu tái uskainna doóne aró beci kún háraba ókkol rifuzi kemot mazé bari zargói dé. Goto Junor 23 taríkor din raitot 3 baze 3 nombor kemor bolok A 6 nomboror hédmazi Nur Muhámmod hoóde híbaré ARSAr gundha Hácimulla, dusára nam Mattulla hoóde híte, ar Moloi Háfes Ahmod, dusára nam Feçainna. Híyar baade 3 nomborot AA 22 nomborot táke dé Rocidulla. Híyar baade Munzur Alom, Iman, Emran, Abul Kalam, Addu Sobi, dusára nam Lalu, itar bafor nam óiye dé Amir Hósain. Ite óde 3 nombor kemor AA 22 nomborot táke. Híyar baade Háfes Kacim só itará 10-12 zon aiyóre hédmazi Nur Muhámmodoré maronor zoriya ehón hédmazi Nur Muhámmodoré Sidang hóspitalor mazé edmit gorá foijjé. Héndilla aró 7 nombor kemot mazé táke dé Aziz, bafor nam Sulaiman. Ibár umor óiye dé 16 bosór, ibár decór mazé Mongdur uttoré Kiyari Farangot tákito. E fuawaró ARSAr maincé Junor 22 taríkor din becá-becí mairdór goijjé dé asé. Héndilla kem 8W bolok A 66 nomborot táke dé uggúa 60 bosóijja murobbiré óde ARSAr maincé becá-becí maijjé. Híyar baade Ruhul Amin hoóde uggúa maincóre yó maijjé dé asé. Edún maincóre mari baade yó aró maincóre lagatar mari zaibollái bidecóttu tái uskainna diyóre 10 lák háñsa-háñsi manúic asé dé rifuzi kemot. E Ruháingga ókkolóre maribóu bóli hoói bidecóttu tái dómki diyóre aiyédde asé. Hás gorí Malaysiattú tái dómki diyédde asé. E Malaysiattú tái dómki dedde hosora manúic itar nam óilde Ali Hóson. Ite ehón Malaysiat táke. E hosora Ali Hóson ite mastor Muhíbbulláre maijjé dé héla. Mastor Muhíbbullar bái Hábibulláre yó dómki dildé asé. Héndilla aró becá-becí maincóre dómki diyóre aiccé asé. Mogor ite dómki dildé híinor notija aijjó foijjonto nófa. Ehónor thaimot óde hédmazi ókkolóre ki háiba háilo goi, tuáñrar din céc óiye bóli hoói dómki diyóre abas ekkán neelaiyé dé híyano onora fúniso. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya muslima? Farkan gol number 1 asó dé bái. Te incállah Bangladecor refugee camp or mazé Doctor Yunusor hotá ze ze fúinno, Doctor Iliyas Cár, te hás gorí munafek ar sur gonsong hoiyóre gola mazé goru kurbaina kurbaina fúl tul diyóre aiccé dé. Ítar hotá ze ze fúnor hédmazi ókkol, onorárttu ki ki háa foredde háile yó. Ó Bangladecor 36 kemp asé dé hédmazi ókkol. Hédmazi ókkolór fua zadde hás goríyoré 36 kemp asé. Doctor Yunusor hotá ze ze fúinnos, hás goríyoré koumoré Bangladecor refugee kempottún Bormar kempot mazé feçáito sódde hédmazi ókkol. Ziín ziín háa fori háile biya, yar baade tuáñrar foran zaibar cót, tuáñrare fáiyar goríbar cót, honó Doctor Yunus, honó mastor Yunus, honó RSO r mastor aippiya honódine muúntu aái nofaribóu. Tuáñrar fuain dóre tuáñrattú basaitó mone hoilé, nizor maa boin dóre hók táito mone hoilé, sóiyi rastar mazé abas do. Zodi Doctor Yunusor hotá fúinnos, hás goríyoré jahannamor kuwat mazé e endilla hédmazi ókkol zaiba góiya. Maa boin, jinisot ke maa boin. Aziya 25 Agost 2017 mazé de ARSA Ali ókkol no tíaito, uggúa Ruáingga buli hoiré Mondu Bosito motto Bangladecot aiyóre zan basai no faittá. 2012 mazé Aikkafor zobinor mazé dorbodol gorí felaite thaimor mazé RSO r gundha ókkol hoçé gil, RSO r bormac ókkol hoçé gil, Naikkansuri, Duasiri, Gozzoniya, ikká ikká góliyóre 3 lak thíkka maloré 2 lak thíka di beiccé, 2 lak thíkka maloré 1 lak thíka di beiccé dé. Doctor Yunusor hotá ze ze fúnor goi, ó hédmazi ókkol, hé endilla zaiba goi diya nizor fuain dóre siyára no dekíbo dé. Hédmazi ókkolór fua zadde. Ar honókiyóre no hoiyúm, sirif añára hédmazi ókkolóre hoóidde. Nizor beçi fuain dóre ki ki hába foribó, ki ki saá foribó, saáire yó, hábaile yó. Doctor Yunuse honódino tuáñrar muúntu zaiyóre endilla gorí basai no faribó. Hás gorí onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum. Rohingyar bútore honó gonat nái de jahel, murukko, anaçi ar januarottú baré hóraf endilla hodún niróc maincé mobail fún uggúa loi faijjér ar e kuna sibi dóriyo ne monzokká hotá hoódde híinoré. Kanunor touror uore aní sáza doonnan neháyot zoruri boinné. Héndilla sáza nofoónor zoriya hítarar gal bicí meli giyói. Ziyánor zoriya endilla hotá ókkol hoói faredde. Endilla hotá ókkol alekínor katel ókkole fúniyoré din bodin kemor bútore kún háraf ókkol barái der. Endilla jahel anaçi iínoré ainor uore aníbollá Ruáingar cómazot insáf kayem goríbar idara uggúa toiyar gorónnan neháyot zoruri boinné. Taáke Saudi Arob, Malaysia, Ostréliya, Amerika ar Bangladecót só oinnainno zaga ókkolot tákiyoré ARSAr saporthar boni aam maincóre bena kosúrit mazé kotól goríbollá din bodin uskainna ókkol dedde iínoré rukí faribólla bóli insánor idara uggúa, yá insáfor idara uggúa Ruáingar cómazolla bóli hámaka zoruri boinné. UN peacekeeping chief hoóde cánti sóoledé zimmadar Jean Pierre Lacroix hoóde híba Junor 25 tarík lóti 26 tarík foijjónto thaim ibát mazé Bangladecót sóforot aibár asé dé híyan Daily Star Newsot mazé likké dé asé. UNor cánti sóolibar zimmadaroré Bangladecór bidec wazarattú dawat diyé dé mutabek Bangladecót sóforot aiyédde. Ar hítara Dhákat mazé hoeggúa boiçókó goríbar asé.